Ond mae da ni DJ Bryant fan hyn, a hefyd Islwyn Evans. Islwyn, nath Hilydd weithio fi, nithwr. Islwyn, dwi'n eisiau siarad ti, mae Calofan siarad y ti. Dim Paxman ydw i, dim Betha Rhys Roberts, dim hyd yn oed Gary Owen. Be sy'n bod? Siwr ti Calofan grytyn fach o Geredigion? Dwi'n gwir. O ti'n hapus gyda'r boes a'r merched? O'n i'n hapus iawn. Sa'n ni beth o'n gofyn am wes. Faint o ymdrech yw i gadw'r côr yma i fynd? Mae'n ymdrech i gael o ti gilydd. Sa'n nhw'n gadw nhw'n fynd, ond gyda'r sefyllfa fe mae wedi bod yn brydfertha, wrth gwrs mae'n wrth reswm, mae galwadau arall wedi bod o bawb, ond mae wedi dod at ei gilydd yn y diwedd. A faint o ganwr yw DJ Bry? Beth sydd ati mewn fyna de? Be chi'n meddwl yw e? Wel, o'n i'n meddwl mae gin o dde. Na, dŵr a residew o bus fi. So, o'n i'n mynd i dŵr trial blwg y twydau wedyn. Residew. Reit, dire a bach o sŵn i fi. O, fi yn clywed So pa nodi ni hwnna? Ei. O, ei! Da iawn. A beth wyt ti de? Tenor, baswr? Beth wyt ti? Baswr o'n i heddi. Beth ti'n meddwl heddi? Oedd Islwyn moyn help gyda'r baswyr pan texodd i fi 4 wythnos nôl, ond oedd wyth o'n i erbyn diwedd, so sa'n gwybod pam o'n i na, i fod yn onest. Beth wyt ti fel arfer sy'n mynd baswr? Ddiwyr. Ddiwyr? Ie, fi'n licio watcho Islwyn yn performo. Wel, lithon ni lico a joio watcho chi'n perfformio heddi. Ei, mae wedi bod yn dda, dwi, gysylltiad wych, a gewn ni weld wrth gwrs pwy fydd yr enillydd nes ymlaen. Wel, eto ti, Hilydd.